Ñke, ñke. Ñke mfịn emi atañ abaña ikịt mme enin. Ikịt mme enin ekedo ata ọkpọsọñ ufan. Yak mmi nnam ndaka ke itie emi before eyo esiere, ñwan ansa ndida iñwañ anem mmi ke iñwañ ọmọ. Ewo ayelele ikịt ufan mi, ewo ayelele. Afo ba mmọ ufan mi, ewo ayelele. Abiaña nnekedọñ mi no ufan mi, ewo alelele. Afo ba mmọ ufan mi, ewo alelele. Ewo alelele, enin ufan mi, ewo alelele. Afo ba mmọ ufan mi, ewo alelele. Ami nsọñ ndia mkpọ mi yo ufan mi, ewo alelele. Ewo alelele, enin ufan mi, ewo alelele. Afo ba mmọ ufan mi, ewo. Ah, ikịt ufan mi. Ubọñ fo ama amụm uwak uwak mkpọ mfịn o. Se ediaña ndidia awak ke ufọk mfo. Siba do, enin ufan mi. Ado, owo ima inyie mfre ke iwuot, enye esibo ufen. Añwan mfo mme nditọ mfo? Esọñ edia mkpọ ke ubere mmọ. Ikịt ufan mi, mbọk, wọd mi nde afo esikịt uwak uwak ndidia mi. Nditọ mi ebeha ke ufọk. Owo ikịtte ndidia idia, abiọñ aneke ọdọñọ mmọ ke ufọk. Ado, mkpọñ, añwan mi, nditọ mi, ami ñko ikita isobo uyo kiet ke afịn mkpọñ. Ibeha mi mfịn emi, nnyịn ikịtte se ibidia mfịn. Enin ufan mi, ñke kiet esibo ntom ke Abasi anyaña owo anyaña ke idem ọmọ. Ami nnanake udọkọ fien nde ete mi nsikịt uwak ndidia usen mfịn. Idooho mfịn emi. Ah, mbọk, ikịt ufan mi. Wọd mi itie emi e. Koro añwan mi mme nditọ mi ebeha ke ufọk. Abiọñ ana awot mmọ. Ineneke itañ ibaña ikọ mi usen mfịn. Tịtịm ba o. Ukot mi o! Ukot mi! Ukot mi adaha afia o! Ewo alelele, enin ufan mi. Ewo alelele. Ah, ukot mi adaha afia o! Afo ba mmọ ufan mi. Ewo alelele. Ami nnakpa mi o ufan mi. Ewo alelele. Ah, ukot mi o. Oh, ukot mi o. Ukot mi o. Ewo alelele, enin ufan mi. Ewo alelele. Ah, ah, ikịt. Ado itie emi ke afo esikịt uwak ndidia, afo ukudọkọ ke emi e. Oh, ah. Ami nna unyaña fien. Nna usio ukot mfo ke afia mi. Ado, ibidoho mfịn o, abido usen mfịn. Ewo alelele, enin ufan O ikọd ufan mi, nyaña mien. Nyaña mien ke afia emi, sio mien ke afia emi. O. Kuda mme idiọk mkpọ. Ifọnọ yak owo ada mme inọ. Koro inọ mme owo adaha mme enye edi ukem. Kpeme idem mme ufan ediọk itọñ, ana ebak ibak.